Hajingo laibo paimani kisa net distabungi kat khaimaraka. Tini laibo ma paimani karon ke oma haise tamni male thanai 13 December je Jonojati Motra rongni je BJP rongni ago tolawo je Jonosoba angmani tiyei ko kisa sanamo jongmani belai no viral angui tongka belai no khunjuwo khnato gya belai no selema singsa belai no ko khamya khnawi asuk ke tamhinai nijini tipra sani sakao sraimung rumani kokno khnawi belai no bokha tong thokliya miya rogo ang laibo phaina hini wansu tongmani phaimanliya belai bijini bagai ang tini jora nayi jora mane ang kisa laibo phaika khoroksa bo minister tongoi khoroksa bo siro asukjak tongoi bahaike okokno saimangkha thapla janai chama haike janai thapla janai hini bomo haike bo asuk sraimung rokha o jagao tipra sang khoroksaya tai chini joto hawo tongnai joto tipra sarok o khoroksaya nungbo khoroksa tipra sa khoroksa minister tongoi nang khoroksa siro asukjak tongoi nang bahaike le sraimung reimankha nini hik tongo nini bwsa tongo nini takhu bukuk tongo borok khoroksa tipra sablena borok khoroksa tipra sableo tipra hani bwsa no ongna ble na tipra hani bwsaya nung saide mano o tipra hani bwsaya hinai nung goside mano tipra hani bwsaya hinai nung bo khoroksa tipra sa o hani bwsang tongkhana ble nung bahaike le tipra sani sakao sraimung reiman ba thapla jatui janai hinai a nung je CPM sarkar no thapla jari mani CPM sarkar no BJP single party khayei CPM no thapla jariya sokomorya o jagao sokomornai IP tini obodan bai IP tini samung khaima bai IP tino nung yago manui se CPM sarkar no o jagani norui manno 2018 o wan sugui naidi nung khoroksa elected nung khoroksa nung Montri ongoi tong nung bahaike ni asuk borok kotor ba bahaike nini khugo asuk kok chikon asuk bukhu khamya kok khamya bahaike ongkhorka asuk da borok chikon sijak nung khoroksa minister tongoi nini bukhuk ni omahai kok thai ongkhormani belai chelema singcha belai no hamya belai no asuk ke lachiwo nini hutoi nini bodla asuk ke selengo si asuk da borok chikon nung bo khoroksa tiprasa nung tomung no tai alada tiprasa rong no tai oino takhu bukhung no hamjak ya phano nini takhu bukhung no pano hamjak de nini hik nini sa nini bwsa bwtoi nini takhu bukhung no pano hamjak di borok bo khoroksa tiprasa ble nung borok no la bahaike nung sraika ba e jagao je BJP no yagrunai thapla janai boila bukur khuktui khungnai tok bukur khuktui khungnai hini je samani salsa nung da boila bukur khugui dugan rui ma tongna abo wansukdi sabuno khungnai nung bukur khoro busung no khungnai जों TWF kiriya ko haise जों TWF tak porjonto जों siringke je nai tongko जों bubagrani upore जों bubagrani sakao जों kok hamya khanaglak bubagrani upore जों kok hamya siljamung khanai manglak जों tabuk porjonto siring tongko bwskang salo khomota tongkhe yagrui naidi chini tipra saka hoite bubagrani sakao ongton TWF ni sakao ongton YTF ni sakao ongton tipra mothani sakao ongton nangkukmani tipra sani sakao ongton yagrui naidi khomota tongkhe जों asuk komjoriya chini bubagrano ba asuk komjor tanukdi chini tipra sano asuk komjor tanukdi chini TWF chini tipra mothana asuk komjor tanukdi जों party khaya जों dopani bagi samukhayo जों tipra sani bagi samukhayo o jagao chini manthani bagi chini soktaini bagi nung khoroksa tipra sang tongkhangke nung tangui khorang tisaya cha rumani script ni tiyei chini chirai khonai rok gobang mano rumani script bai seina mochongoi seimeya porna mochongoi porimeya bangla horon bai bahaike sinaiba जों bangla horon se maya hingke जों bahaike sinaiba
Nini besarongno फोरोंदे बांला हरनबाय मानखाके किन्तु फियाबाचिनि बेसानल जों फोरोङै मैया बांला हरनबाय जों रमान स्क्रिप्ट सैना नांगौ जों रमान स्क्रिप्ट फरायना नांगौ जों रमान स्क्रिप्ट सारा मैया जोंसो जुस खायनाय जोंसे चॉइस खायनाय बम हायके जों बम कक थायबाय ब कक थायबाय ब कक थायबाय जों सैनाय जिनि मानि ककनो जिनि हुकुमो मुकुमो जिनि मान थाय इंथोन जोंसि जुस खायनाय अ जागाव नों साबो नों खरक जाति प्रसाके नों खरांति सादि रोमान स्क्रिप्ट मितिये नों खरक जाति प्रसाके नों बो खरांति सादि एसेम्बलियाव थांप्रो नों खरक जाति प्रसाके एडिसिनि बागै खरांति सादि नों खरक जाति प्रसाके एडिसि एरियाव लामा हामियां मानि खरांति सादि तुई काहाम मानि yang मानि खरांति सादि स्कुल हामिया करै मानि स्कुल हामिया अंगै दं मानि स्कुल काहामनि बागै खरांति सादि डाक्टर काहाम करै हॉस्पिटल काहाम करै आपनि बागै खरांति सादि नों खरक जाति प्रसाके ओ हानि बसा ति प्रसाके ओ तिप्रा हानि बसा हंगांके एडिसिव डाइरेक्ट फंडिंग माया मानि खरांति सादि एसेम्बलियाव नों खरक जाति प्रसा हंके साक नि बागै सिमी मंत्री तांदे साइचुं नि बागै मंत्री तांदे निनि नखुं कायसानि बागै सिमी मंत्री तांदे जत तिप्रासानि बागै मंत्री एंदे जत ओ हानि बसा ओ तिप्रा हानि बसानि बागै मंत्री एंदे निनि फैमिली कायसानि बागै मंत्री तांदे निनि सा कायसानि बागै मंत्री तांदे निनि पकेट सुपुंनानि बागै सिमी मंत्री तांदे नों अ जागाव माइक्रोफोन रमय बुबाग्राना हामिया साइमाके तिप्रासाना हामिया साइमाके Nini dofana hamia saimaka nini tiprasano nang hamia saimaka ke nini pocket double pungnai hini nang hamia sawa haida ab haino klai ble hisabo ba tai busuk sopongchinai pocket khasidi tai busuk sopongchinai pocket no koita pocket sopongna mosong tak pojonto paya khoda tak pojodo opungya khoda rang Keri rokno naidi tangai. Fainai fedi ani korbo elakawa ang khoroksa korbungni TWF Central Committee ni GS Anarji Devi Tripura ang sawo ani korbowa phai nai fedi elaka phunugano guri oi suru AC tolawo super soda achugui tongma baya fainai fedi sabo lai phangtani phalai masa sabo muyat phalai masa Sabu watani phalai masa saburon sonrawi phalai masa nai phaidi sasarara takphano rignai kichik gamsa kichik pen kichik masin kesangma chumjangnai ri koroi chumjanai gonji kaisase koroi komal boroni aborono nudono tiprasani sakawa hamia sanani tiprasano hamia khainani tiprasano ka sonani dofani bagai samong khaitani ka sonani dofani hamkraini bagai Man ka sunani apa hansibisi chukchiwo nijini samung kahamni bagai wansulia nijini dofani bagai wansulia nijini hamkraini bagai wansulia nijini ha kemai tongbani abono wansulia nijini ha kemai tongwo ha जोंबो माइ खपसा पानले माचावो माइ खपसा जाद्रबले तंगो हाइपानो जिनि ओ तंजांनाय काफिगि तंजांनाय हिमै तंजांनाय Nok tangjangnai jaga koroi kemarek kocorok ngtokha abono jini manthai sannani bagai jini dabi jini manthai jini ha jini odikar o hani besa engei जों o hani besaya hai engei tongo odikar koroi engei tongo abono wansudi O jagawa nung boila khokti khungnai hini nung tiprasan ni sakawa hamia sama bai choglak Jota elakawa khomta tongke gi guri nai di rang paisa tong bole na VIP gari tongo skot tongo phaidi guri nai phedi phunugano bo jagawa sabota mungi tong bo jagawa mai te masa yangi tong bo jaga te hamia nungi matong te ka hamma nung yangi matong bo jagawa kulum ke sakalai ja bithi paisana pojonto rang paisa kre ngi tong nai phedi Fainani gari bara kerei da ngi to gari bara kerei da ngi to
asake chikon sake nukjago suro niji sakai sani bagi simi wansugo dofani bagi wansukliya Tripura sani bagi wansukliya nijini dofa hamkraini bagi wansukliya tero khosori tongkha tero chini hakamai tongkha chini hukumu kamai tongkha abrongno wansukdi Tripura sa angi Tripura sani sakao na hamya sil jama baile tamu manaiba nung sakaisa bohok opungano sorgowo thangka hingkele nung khorang tise kok saima glak aw Probu ang dofani bagai samung khlaika Tripura sani bagai Tripura sa hamkraini bagai ang samung khlaika no okok saima glak ko haisi khorang tisa di assembly wa chini tam nang chini Tripura sani bagai tamu nang chini Tripura sa dofani bagai tamu nang edisi area wa tamu nang chini edisi area ke tangi lama hamya ang general sido ke bahike lama kahamang okok no sari khomta tongkha hingke tak pojonto khasiya tak pojonto sijaya o bersik burarok samani thujakno sochaimano chengra thujakno sochaimaya mane okok sibile o bororok sibile norok ba ha are chini manthaino rode jongbo khainai BJP je kono party khlainai chini manthaino sakang regra de chini manthaino sakang regra de chini odikar jongno regra de जों जत फाइबेनाय चीनी मान थाइनो सकां रगरादी चीनी अधिकार जोंनो सकां रगरादी ताक बजन तो वांसु गया इतना कमजोर मत समझो हमें इतना कमजोर मत समझो चीनी बुबागरा तंगो बुबागरा तंगसाक चीनी Tripura सा जत बुबागरान लगी तंगो आर Tripura सानि लगी वा बुबागरा तंगो बुबागरा न के बका सय मांगलाक chini Tripura sa dofano chini Tripura sa dofani bagai je samung khai tongnai no ke boka soi manglak ke boni khomata koroi ke boni himmot koroi haisi dofani bagai langma tongsak nangkhe langma renai nangkhe thoi renai tobo or langma tongsak dofani bagai no khorang tisai thanai dofani bagai no kok sai thanai bubagrani logiri thanai ke ni himmot kaya oro ojaga o kasunani bagai asuk komta nuk di chung bri rong no bahaichi chung ti develop no ba asuk komta nuk di nong ni bri rok bo jaga o thangai strong khai samung khai phunung maka jonosabha khai phunung maka chung khai ma haike bri simi ke jonosabha khai phunung de haichi o jaga o acting khaiye self help group omahai company hinai telangai thokai sasawai simi meeting soba rogo kuthum rena tanaini जों हाइके रां पैसा निजिनि पकेटनि रां पैसा खिबोय दफानि बागै कक सानानि दफानि बागै सामं खायनानि बागै जों हाइके खलायनाय ग्रादि आसुंनो सितन हामबाय बसकां सालो अबा हाइके चिन Tripura सानि साकाव कक हामियाता सनो चिन Tripura सानि साकाव अबा हाइके सराय मंगता रथन Tripura sa bini besabotei bo khobjago bobo Tripura sa khobjago bini buma bofa bini hik bini besabotei jotono Tripura sa khobjago o jaga जों simi Tripura saya nung bo Tripura sa khobjago माननीय Montri nung bo khoroksa Tripura sa chi wan sudi langma tongsak phan tongsak himmot tongsak dofani bagai kok thaja salangano dofani bagai kisa kam khailangano dofani bagai samung khlailangano dofani bagai khorang ti salangano hiniche wan sudi thui chawoi aram khaiye mai kaham chamabai tei kaham nangmabai gari kaham kamabai santi mangla khaise santi manai nang jefro dofani bagai nang samung khaiye aproche nang santi manai aproche nang nini kha kasangna aproche nin langmawo khasrangma phaina haichi asung siton hambai jotono khulumbai